Aman dari yang namanya kaki tangan Belanda. Haram. Kok begitu? Lupa. Eh, Mas, lu ambil deh durian tuh. Eh, balikin. Pok, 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 pok. Oh, elah. Main lempar aja pakai. Buset, tat, tat, tat. Ya, lu. Kakiku dua kali terkena. Sungguh terlalu. Yaudah, Pok. Cabut dulu. Udah ke sana. Sarung sama Pici lu. Peci sama sarung Pitung udah balik lagi, Pok. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pertanda baik ya, Tung. Ini berarti bertanda kalau pertolongan Allah sudah datang, Pok. Lu bertiga tahu kagak? Hah? Gue tuh hari ini lagi seneng banget. Soalnya gue bisa ngejeblosin si Pitung ke penjara. Nah, pasti nih sekarang dia lagi ngeringkuk tuh. Iya, Bos. Nah, tapi kenapa muka si Bos dilapis bedak tebal begitu? Emang. Gue ini tuh sekarang keturunan Belanda. Jadinya gue mesti pakai bedak yang super tebel. Kayak orang Belanda. Gitu. Kalau dasarnya orang Jawa, itu udah pasti jelek. Biar pakai bedak 7 meter, operasi 70 kali, jelek-jelek aja. Bawel amat sih. Bos, dia tuh lebih mihak si Pitung, tau nggak? Awas lu ya. Kalau sampai gua lihat lu ngapelin si Pitung, muka lu gua hancurin. Iya. Bos, ada anak-anak kampung tuh. Anak kampung. Sini, sini. Lu jalan main asal lewat. Gak hormat sama gue lagi. Emang lu siapa? Pakai kudu hormat segala. Bukan lu anak Po Jenny yang ngaku-ngaku orang Belanda itu. Emang gue anaknya Po Jenny. Tapi yang nangkep si Pitung terus ngejeblosin ke penjara ya gua. Iya, benar. Ucuplis, Udino, Setiara. Tangkep. Oh iya, yuk. Iya. Waduh, Dong di mana nih? Dong, tolongin kita dong. Kita dikejar Mamit. Iya. Mamit. Waduh. Hitung. Hitung. Iya. Kok dia masih ada di sini? Tenang aja, Bang tolongin. Dia kan udah ditangkap sama Demang Sobri. Wah, pantesan aja anak-anak kampung udah nggak hormat lagi sama gue. Iya. Ayo berantem sama gue. Udah, ayo. Ya. Terus dong, terus. Ya. Gua. Masya Allah. Ya. Ya, tolong, sakit. Rasain lu kecemplung. Pitung, bedak gua jadi hilang. Aduh. Tung, udah. Sini. Lu nggak apa-apa? Kagak. Pak Ustadz? Ya enggak aja lu. Gue ini udah haji, bukan Ustadz lagi. Lu nggak apa-apa kan? Kagak. Ya udah, kalau lu nggak apa-apa, kita pulang aja. Mak lu nungguin ya. Pokoknya gini Tung ya. Gue harapan gue nih cuma lu yang bisa ngajarin warga sini main silat. Paham lu? Kenapa heran? Kok tampang lu kayak gitu? Lu kan Pitung cilik, Tung. Lu yang ngerti gimana caranya ngebebasin si Zakia. Nah, gua minta lu juga yang ngajarin anak-anak sini main silat nanti malam. Ya? Yeah? Oh, jadi Entong ini disangka si Pitung cilik. Biarin aja lah, Entong ikutin dulu maunya orang-orang di sini. Ya udah, lu nggak usah khawatir masalah itu. Ntar gue bantuin, eh. Sekarang kita pulang dulu. Mak lu udah nungguin tuh di rumah. Yuk, tuh Mbak Time. Waalaikumsalam. Ngeliat emaknya sendiri sampai begitu amat. Cakep ya, Mak. Aduh, Tung, Emak seneng banget. Soalnya Emak kemarin hampir mau pingsan. Jantungan Emak begitu denger katanya lu ketangkep sama Demang Sobri. Tapi untung aja lu tuh kagak jadi ketangkep. Nasib lo kagak sama sama istrinya guru lo entuh, si Zakia. Di penjara, ye. Aduh. Tapi Kalau emang istrinya guru lo itu di penjara, emak juga mau ngegantiin posisinya. Astagfirullahaladzim. Kok ente ngedoain yang jelek-jelek sih buat istri aye? Maaf deh Pak Haji, aye mah kagak maksud. Tapi kalau emang beneran, jadi mini kedua aja deh. Gua nggak jawab dah. Ntar kesalahan nih. Oh Jenny tuh. Pak Jenny. Mami ini. Kowe ya? Hah? Wis ora Belanda maning, dudu Holland. Hah? Ngapa? Ngapa? Ora nganggo bedak putih. Hah? Fred. Ayo, masuk, makan. Mau Mami Nek. Amit gak lapar. Mulai ora nurut karo mamine ya? Hah? Fred. Orang Holland disiplin makan, Fred. Enggak. Mami! Mami ini nggak mau apa. Makan ya, makan. Fred. Diem lu. Jenepin, lu sekarang nggak bisa ngapa-ngapain. Si Pitung cilik sama istri lu Sakia udah gue tangkep. Dan Belanda besok mau ngasih hukuman mati. Berarti Demang ini ngira kalau si Pitung cilik itu udah ketangkep. Dasar mata-mata Belanda ente. Anak sendiri mau diserahin ke Belanda, mau dihukum. Zakia kan anak ente. Asal ente tahu ya, aneh nih, Haji Naipin nggak akan berhenti berjuang melawan penjajah. Lu mau lawan siapa? Hah? Sama anak-anak. Awas ya. Anak-anak pengajian jangan macam-macam lu ajarin yang enggak-enggak ya. Kalau sampai terjadi apa-apa, lu gua tangkap juga. Fatme, gue kawin ya. Fatme. Ya udah. Kalau gitu gua mau pulang dulu ya, Fatme. Haji, gimana nih rencananya kita buat ngebebasin Pak Zakie? Kalau menurut gue sih, Tung, lebih cepat gue nyelamatin bini gue, itu lebih baik. Yang gue takutin, itu tentara utusan dari Gubernur Batavia datang. Nah, kalau udah datang nih berabe kita. Ya nggak, Tung? Insya Allah, ayo bantu. Emang lo satu-satunya harapan gue, Tung, yang bisa ngebantu gue ngelawan si Belanda itu. Ya udah yuk, kita berangkat yuk. Apa kabar? Nih, gue bawain durian khusus untuk lu sama si tampan, ya. Maaf ya, aye kagak sudi nerima hadiah apapun dari yang namanya kaki tangan Belanda. Haram kok begitu. Lupa. Opas, lu ambil deh durian tuh. Balikin. Yuk. Pok. Oh, enak. Main lempar aja pakai buset. Tat. Lihatlah lu, kakiku dua kali terkena. Sungguh terlalu. Udah puas. Cabut dulu. Di sana. Jadi kagak diambil durian kok. Kagak mau, kagak. Oh, Zakia. Ini enggak apa-apa. Ini Pitung cilik kok penjara juga. Yeah. Hah? Kenapa? Maaf, Pak Haji. Aye itu sebenarnya bukan Pitung cilik, tapi aye entong. Entong? Bener tuh, Pak Haji. Pusing dah. Nanti entong ceritain ya. Kita mendingan selamatin Pak Zakia dulu. Ya. Bener-bener. Cari kuncinya dulu, Tong. Si Pitung yang ahli dibebasin. Iya. Cepetan, Tong. Nah, gue punya ide nih. Kita lapor ke Mami nih. Terus kita pura-pura aja sakit perut. Abis dipukulin sama Pitung, iya nggak? Iya. Oke deh. Sakia sama Pitung cilik udah lepas. Ah, ilah Demang bagaimana sih? Tahu kan dari tadi kita berdua disuruh tune up. Jadi gua tolol, bego. Push up. Sungguh terlalu. Lu berdua sekarang cari, ya. Sakia, Pitung cilik, termasuk Haji Nepin. Lu tangkap, lu bawa sekarang, ya. Sekarang nih? Iya sekarang, emang besok. Iya. Udah. Jangan kasar-kasar sama Pitung. Kita doain aja ya, semoga Bang Pitung menang. Buset. Jago lu, Tong. Alhamdulillah. Hebat lu, Tong, Tung. Kan tuh salak Belanda. Cepetan. Assalamualaikum. Ayo, Entong. Ini si Pitung. Iya, Nyak. Alhamdulillah lo selamat ya, Tung ya. Tadi ayo diselamatin sama si Entong. Makasih banyak ya, Tong ya. Sempet-sempatnya ngobrol sama sono, bebangkis mulu kemari. Ya udah, kalau gitu Entong pamit dulu ya. Kan tugas Entong di sini udah selesai. Tunggu dulu nih. Topi